Tervist! Ilmad on lõpuks soojaks läinud ja fotograafid pääsevad toast õue pildistama. Õues pildistamine on super lahe. Aga õues pildistamisel on mõningad väikesed nüansid, millele fotograaf peab alati mõtlema. Üks olulisemaid nüansse on see, kus kohas taevas asub päike ja kuidas meie positsioneerume modelliga siis päikese suhtes. Selleks, et ise endale ja võib-olla ka teile seda kõike visualiseerida, tegi ma ühe väikese testi. Test seisis selles, et ma pildistasin sellised test per portree sessioonid hommikul päikese tõusul, lõuna ajal, pärast lõunal ja päikese loojangul. Ja et siis pärast saaksime võrrelda, mis moodi erinevad päikese asukoht mõjutab portree pildistamist. Selleks, et kõik testid oleksid ühesugused ja hiljem võrreldavad, üritasin võimalikult palju asju teha ühesuguselt. Üks asi on see, et kasutasime alati sama modelli, vapustavalt lahedat Inga Kaaret. Siis me pildistasime samas kohas Tallinnas Balti jaama ümbruses ja pildistasime alati samadest suundadest. Et alustasime pildistamist niimoodi, et päike tuli modellil kukla tagant, siis järgmine kord, et päike tuli külje pealt, siis mina liikusin niimoodi, et kõigepealt pildistasin nagu varju poole pealt 45 kraadi, ehk siis short poole pealt ja siis päikse poole pealt 45 kraadi, ehk siis broad poole pealt. Ja siis viimane pilt niimoodi, et päike paistis siis otse modellil näkku. Ja iga kord pildistasime täiesti nagu naturaalse valgusega ning pärast ka kasutasime reflektorit, nii valget reflektori poolt kui ka hõvedast reflektori poolt. Kaamerana kasutasin ma enda põhikaamerat Sony A7R Mark III, mis on selles mõttes nagu hea kaamera, selle ideaalne väljas pildistamise kaamera, et tal on hästi lai dünaamiline ulatus. Eks kui on keerulised valgusolud, hästi tugev päike näiteks, et ühel poolt on hästi tugev valgus ja teiselt poolt on hästi tugev vari, siis see kaamera on ideaalne sellise olukorras, et peaks selle info mõlemalt poolt kätte saama. Objektiivi me kasutasin G-Master 85mm kõige lahtisema avaga 1,4. See on selles mõttes hea portree objektiiv, et kui ava täiesti lahti teha, siis sügavusteravus on nii kitsas, et ainult silm läheb teravaks. Nii ta juba läheb ebateravaks ja taust läheb ka hästi ebateravaks. Et mis iganes mingisugune tausta, mingisugune sibrushäbu seal on, see kaob nagu ühtlaseks selliseks kreemiseks bokeeks. Ja meie kolmas abivahend on selline helesti, mis on selline väike, ühelt poolt on hõbedane, teiselt poolt on valge, teeb selliseks väikeseks kokku, saab kotti panna kaalu midagi, mis kõige lahedam on, see maksab ainult 15 eurot. Mis on hea, et kui suure sellise reflektori jaoks on sul vaja assistenti või see on vaja kuskile statiivi külge panna, et ta seal seisaks, siis seda sa saad niimoodi käes hoida. Ühes käes on sul kaamera, sellega pildistad ja ühes käes on helesti, saad siia varju poole panna ja niimoodi pildistada. Selleks, et niimoodi pildistada, on Sony hea asja, et tal on silma teravustamine. Ehk siis kaamera ise leiab silma ülesse ja paneb teravuse sinna kohta. Et sellel Sony A7R Mark III ja ka uuemal neljal on see juba nii hea, et isegi kui modell väga kiiresti liigub või sul endal käsi väriseb, siis ta ikka leiab selle ülesse. Et see töötab siit selle sama päästiku all, lihtsalt vajutad päästiku korra alla ja juba leiabki silma ülesse. Et kui seda ei oleks, siis ma ei saaks niimoodi ühe käega helesti toida. Siis mis on veel nagu mingisugune asi, mida ma kasutan õues pildistamisel, on abivahendina Zebra. Eks siis sa saad seada siin kaameras, et mingil hetkel, kui mingi koht läheb hästi eledaks, siis tuleb selline Zebra muster selle koha peale. Ja sa tead, et okei, see on mingisugune ohtlik koht, et see koht võib ära põleda. Sa saad ise seada, et kas Zebra tekib seal näiteks siis, kui see on juba, ma ei tea, 70% ära põlenud, 80% ära põlenud, 90% või 100%, et minul on ta 100% peale pandud, sest muidu ta hakkab nagu liiga vara mind nagu hoiatama ja kui see Zebra tekib, siis see võib natuke nagu
siis pildistamist häirima hakata, et mina panen ta 100 peale ja ütleme, et kui ta 100 peal on, siis ma tean, et kui ta väga hull veel ei ole, et siis ma Photoshopis saan ikkagi selle info sealt seest veel kätte. Veel seadetest nii palju, et mina kasutan tavaliselt manual mode'i ja põhiasi, mis inimese pildistamisel peab vaatama, et ava on tähtis, et mulle meeldib pildistada hästi lahtise avaga, et taust oleks udune, aga peab ka jälgima seda, et säri aeg väga aegliseks ei läheks. Sest tõustad tüütu on, teed mingi hullu sessiooni ära pärast, oled koju, vaatad, et kõik pildid on ära märgisenud, et suvel mina nagu säri aega mingi alla 150 ei lasekski. Siis on nagu kindel, et pildid peaksid teravad olema. Nii. Miks ma selle testi üldse teen? Üks põhjus on see, et ma tahan seda enda jaoks teha. Väga paljud teadmised, mis mul endal on fotograafiast, on mingis mõttes teoreetilised. Ma tean loomulikult juba enne seda testi tegemist, et lõuna on raske pildistada ja pärast lõuna on raske pildistada. Ja ma tean, et hommikul ja päikese loojangul on mõnusam pildistada. Ma tean ka seda, et kui päike on väga tugev, et siis, ma ei tea, tuleb kuskil varjulisse kohta minna. Aga tehes seda kõik nagu füüsiliselt läbi, tekib mingisugune lihasmälu. Ehk siis, kui järgmine kord lähen kuskile pildistamisele setile õue, siis ma juba tean, okei, päike on siin, mis on minu võimalused? Kus on mingi varjuline ala, kui varju ei saa minna, siis ma saan, ma ei tea, selja või modelli keerata niimoodi, et päike tuleb selja tagant, saan mingisugust võibolla helestit kasutada, võibolla lõuna ei saa, aga okei, võibolla seda valget poolt saab mingisugusel juhul, et tekib jah mingisugune nagu lihasmälu ja mingisugune platsi nägemine, et sa saad kiiresti mingisuguseid otsuseid vastu võtta. Ja teine põhjus on see, et tihti peale kliendid ju ei tea sellised asju, nagu fotograafid teavad. Ja siis see on hea näitlik võimalus näidata, mis tunne on modellil pildistada sirava päikse käes lõuna ajal. Et kallis meik läheb maha, terve set on täis pilte, kus ta krimsutab nägu, ta on kortsuline ja mingisugust head asja ei tule, et noh, tegelikult see on õige. Hea fotograaf saab lõunajal ka pildi kätte, aga see on lihtsalt keerulisem ja selliseid häid võimalusi vähem. Ma loodan, et sellest on mul endal kasu ja võibolla teile ka. Igatahes, lähme testime. Kõik meie 4 testi on nüüd ära pildistatud. Pildid on arvutis, tegin väikese valiku ja panin ka ühe sellise kerge preseti neile peale ja liigutasin natukene exposerit vastavalt pildile, et nad oleks enam-vähem ühtlased, kui me neid vaatame. Aga mida ma ei teinud on see, et ma ei kasutanud radiant filtrit, ehk siis need pildid, kus me pildistasime vastu valgust, tihti peale nägu jäi natukene nagu tumedam, et seal ma muidu tavaliselt kasutaks radiant filtrit. Kes veel ei tea, et siis radiant filter on selline ümmargune filter, mille saad ühe koha peale panna ja siis seda kohta siis, ma ei tea, vastavalt siis teha heledamaks või tumedamaks. Et kui ma muidu oleks seda kasutanud, siis see kord ma ei kasutanud, et me näeksime, milline on see reaalne valguse olukord siis. Aga alustame algusest pihta, et meie kõige esimene pildistamine oli hommikul vara päikese tõusu ajal. Ma ei mäleta, kas see kell oli 5 või 6 ja meie kõige esimene suund oli siis selliselt, et nii ma tuletan nüüd meelda, et päike jäi ingale selja taha. Nii et kui me vaatame neid pilte, siis see kõige esimene pilt on selline, kus me ei kasutanud helestit. Ja nagu te näete, siis ka naturaalselt on see pilt
päris okei. Et ei ole tugevaid varje, et valgus on hästi ühtlane ja silmad tulevad ilusti välja. Nüüd, kus me lisasime helesti esialgu siis valge poole, siis näeme, kuidas silmade alla tekib helestis selline väikene heledus. Ja kui nüüd panime hõbedase poole, see vilim natuke on tumedamaks jätnud, aga siis me näeme, et nagu suurt vahet ei ole. Et valge ja hõbedane pool andsid praktiliselt sama tulemuse. Ja see tuleb põhiliselt sellest, et valgust oli üpriski vähe. Et kui me päikse tõusul läksime, siis tegelikult päike jäi siia nende majade taha veits peitu. Et ütleme, et 10-15 minutit hiljem tuli see päike siit välja, siis ta oli nagu palju tugevam, aga alguses, kui ta tõusis, siis oli valgus igal pool nagu täiesti ühtlane. Et kui me nüüd vaatame seda pilti, see pilt on siis tehtud niimoodi, et päike tuleb ingalt külje pealt, siis ma olen natukene siit selle kinni. Siis me näeme, et valgus on palju kontrastsem. Et siin see päiksepoolsem pool on palju heledam kui see varjupool. Ja kui me nagu helestit ei kasuta, siis saame üpriski kontrastse valguse. Aga silmas on ilusti olemas catchlight, aga sellised konkreetsed varje ei ole. Mis teistel kellaaegadel, kui me nüüd hiljem vaatame neid pilte, mis on lõunal ja pärast lõunal ja tugevam valgusega tehtud, siis tulevad sellised konkreetsed varjud, aga siin sellised konkreetsed varje ei ole. Ja kui nüüd kasutasime helestit, siin on siis valge poolega helesti, siit silmast näete ka, kuidas helesti natukene peegeldab siit tagasi, siis saime palju sellise ühtlasema valguse, et see päiksepoolne pool on küll heledam, aga saame siis päris mõnuse ühtlase valguse. Mis on nagu kihvt on minu mõttes see, et inga nägu on hästi sooja tooni, aga kuna päike selle tausta maja peal ei paistnud, siis taust on hästi kontrastselt külm. Ja siin on nüüd pilt siis helesti hõbedase poolega, et kuna valgust on vähe, siis väga suurt vahet ei olegi, kas siis on helesti hõbedane valge pool. Muidugi see võis olla ka see, et kuna Inga ise hoidis seda helestit, et siis võibolla mõndadel piltidel ta natukene suunas seda enda näost mööda. Aga siis me keerasime natukene valgusest eemale, eks siis mina pildistasin nagu selle varju poole pealt, eks siis ingliskeele short poole pealt. Short siis tõenib seda, et kui fotograaf pildistab siis varju poole pealt, siis peaks modelli nägu just kui natukene nagu kitsam jääma. Siin see esimene pilt on siis ilma helestita. Nagu te näete, siis see päikse pool on selline kontrastselt heledam, siis koos helestiga, siis näete, kuidas helesti annab sellise mõnusa läikele see silma sisse, et kui mingisugust muud põhjust ei ole helestit kasutada, siis sellise läike saamiseks võiks ikkagi alati helesti kaasas olla. Nii. Ja kui me vaatame nüüd nii-öelda prood poole pealt, ehk siis keerasime nüüd selle poole peale, kus päike paistis, aga siis see inga ei ole mitte siis otse päikse poole näoga, vaid siis sellise 45 graadise nurga all. See esimene pilt on siis ilma helestita ja siin on siis valge helesti ja hõbedan helesti. Et nagu ka teistel, siis väga suurt vahet see hommikul ei olnud, kas me kasutasime valget helestit või hõbedast helestit. Et kui me vaatame pärast hilisemaid pildistamisi, kus valgus on tugevam, siis see vahe on nagu palju suurem. Nii, ja siis viimane suund oli niimoodi, et Inga vaatas siis otse väikesesse. Et
kui muidu sellise tugeva valgusega on see, et otse päikesesse on hästi raske vaadata ja ma ei tea, sisuliselt modell hakkab nutma, hästi vastik on, siis hommikul midagi sellist ei olnud, et sai täiesti vabalt päikese poole vaadata. Ja kuna päike on nii madalal, siis ütleme, et see silmakoobas on ilusti ära valgustatud. Ja kui me ütleme, vaatame ka kortse, siis kortse nagu eriti näha ei ole. Et võibolla kui me vaatame siit tagasi näiteks neid pilte, kus valgust tuleb rohkem nagu külje pealt, siis me näeme, kuidas ütleme, et silmakortsud natuke tulevad välja, aga kui valgus paistab otse, tuleb madalalt ja otse paistab näkku, siis kortsud kaovad juba ise enesest päris hästi ära. Et vot selline oli siis meie hommikune pildistamine. Nii, järgmine meie test toimus lõuna ajal kuskil 12 või 1, täpselt enam ei mäleta, aga igatahes päike oli täiesti pea kohal ja oli üpris palav, selle suve võibolla kõige palavam ilm. Aga igatahes me alustasime pildistamist niimoodi, et me jätsime päikese ingale selja taha, kontrasse. Siis nagu te näete, selline esimene pilt, kus me ei kasutanud helestit, oli päris okei. Et kui nägu jääb varju, varju poole peal, siis selliseid tugevaid varja või tugevaid selliseid heledaid laike ei tule. No ütleme, et juuksed küll põlevad ära, nagu te näete, aga see ei häiri nii palju. Ja kui me kasutaksime siin radial tooli, näiteks paneksime siia näo peale, siis saaksime selle näo päris hästi siit välja tuua. Ja kui ma enne nüüd töötasin ja vaatasin, siis isenesest on siin pildil ka siin juustesse joonis alles, et kui me näeksime vaeva, võtaksime nad Photoshopis lähti, siis saaksime ka siit juustes selle joonise kätte. Nüüd siin teisel pildi peal me lisasime valge helesti. Kohan näha, kuidas tekis selline nagu kontrast sellise helesti heleda poole ja siis sellise tumedama poole vahel. Ja silma tekis ka selline catchlight helestist. No ütleme, et võibolla sellest ei pidanud natukene kõrgemal olema, et siis oleks siin silma seesse catchlight natukene võibolla parem olnud. Aga kui me pöörasime nüüd selle hõbeduse poole, siis see valgus koondus nii tugevalt sinna helesti peale, et ingal oli täiesti võimatu silmi lahti hoida. Et võibki öelda, et lõuna ajal, kui ei ole pilvi ka, siis helesti ei pruugi olla kõige parem abivahend. Sest et helesti probleem on see, et see valgus peegeldab sealt kogu aeg ja seda on nagu liiga palju. Et kui on tugeva valgusega päev, siis võibolla oleks pigem mõistlik kasutada näiteks välku. Sest välk lööb ühe korra laks ära ja enne seda ja pärast seda ei ole seda õudselt valgust. Nii, järgmine suund, mis me tegime, oli see, et me jätsime valguse ingast külje peale. Aga kuna ingal on pikad juuksed, siis jäid need juuksed mõdi päikesele ette ja põhimõtteliselt nägu jäi sisuliselt samamoodi varju nagu siis, kui päike tuli selja tagant. Noh, mõned sellised lahedad heledused siia nii peale tekkisid, aga need on minu mõttes päris lahedad. Aga kui me võtame seda järgmist pilti, kus inga natukene keeras rohkem päikese poole ja ütleme selline terve pool nina muutus nagu heledaks ja põles ära, selline lõug ja põsk ka, siis seda on minu mõttes juba ikkagi nagu liiga palju. Kui me niimoodi külje pealt pildistada,
et siis pigem hoida ikkagi siia, ma ei tea, varju poole peale. Et siin pildil ka, kui siia veel lisada näiteks radial tooliga natukene exposure'it või tõsta natukene varjualade heledust, et siis saaks selle pildi tõenäoliselt veel paremaks. Ja siin on üks pilt nüüd siis, kus me külje peal pildistasime ja panime siia varju poole peale hõbedase helesti, siis see oli jällegi täiesti kõik Gestapo. Pisarad tulid ja silmi lahti hoida ei saanud, et ühtegi normaalset pilti selle hõbedase poolega me ei saanudki. Siis siin me keerasime nüüd, nii, kuidas me siis keerasime? Me keerasime niimoodi, et mina olin nagu 45 kraadi päikese poole. Ja pildistasin nii-öelda siis prood poole pealt, et ilma helestita, kui me vaatame neid varre, siis minu hinnagul on natuke võib-olla liiga tugevad sellised kontrastsed. Ja kui me vaatame silmi, siis päike tuleb nii kõrgelt, et silmad jäävad täiesti mustaks, et siit me ei näe midagi. Et kui me nüüd lisasime valge helesti siia, siis kui me vaatame neid varre, siis siia varju sisse tekis nagu joonis, ilus joonis. Et varjud on küll olemas, ilused sellised konkreetsed varjud, pikad varjud, aga joonis on siin olemas. Et võrreldes sellega on see valge helestiga pilt palju parem. Ja tekis ka heledus, nagu catchlight siia silmade sisse. Et kui veel silmad võiksid olla veel natuke heledamad, ütleme, et kui me oleks olnud eraldi assistent selle helestiga ja oleks natuke suurem helesti olnud, siis oleks seda võib-olla natuke paremini veel saanud. Aga see kord on siis nii. Ja kui me pöörasime hõbedase poole, siis enamus neid pilte tuli nagu väga halvad. Nägu oli täiesti krimpsus, pilt tõenäoliselt oli kõige parem, aga näete siis Inga ka ikkagi pöörab täiesti eemale sellest, et ta on üli raske olla. Siis peale seda keerasime siis teisele poole, ehk siis meil on siis 45 kraadi keskkohast päikesest eemale siis, ehk siis short poole peal. Et esimene pilt on siis ilma helestita tehtud ja päris hea pilt, et nagu ka need varju poole pildid ja see pilt, mis me tegime külje pealt, kus juuksed jätsid näo varju, siis ka siin see töötab päris hästi, et kui mina pildistajaksin üldse keset päeva, kui päike on nagu kõige kõvemas, kõige eredam ja taevas täiesti kõrgel, siis ma pildistaksin alati varju poole pealt. Et kui vaatame seda pilti ja seda pilti, siis need nagu, on kõige nagu sellise valguse iseloomu ja kvaliteedi poolest kõige paremad minu hinnangul. Nüüd kui ta keeras natukene nägu ja päike paistis see nina peale, siis jällegi see nina ikkagi põleb liiga ära. Ja siin on lisasime helesti ka. Et see helesti natukene siin alla, siin peaks olema helesti küll. Ja siin on hõbedane helesti, et siit te näete nagu konkreetsemalt seda helesti kuju, et helesti on ka see, et vahest kui sa otse saad täpselt selle väikse ja saad kätte ja lased sinna näkku, siis see on nagu mega hull ja see on võimatu nagu olla, aga kui ta tuleb natuke nagu libamisi ja peegeldab ainult sinna silma sisse, siis saab ka keset päeva seda kasutada. Ja siin on viimane suund siis, kus Inga vaatab otse väikesesse, nagu te näete näost, et ta on juba päris väsinud, raske olla. Isenesest varje on ilus selline konkreetne, aga silm jääb nagu mustaks, et päike on liiga kõrgel ja need kulmud jäävad päikesele ette. Ja kui me panime siis helesti siia, siis oli täiesti võimatu, ta ei saanud olla. Proovisi on küll niimoodi, et ma lugesin 1-3, mis tõi korraks silmad lähti, aga siis ta suutis silmi ainult mingisugune pilukile teha.
mis on sellise keskpäevase valguse juures nagu lahe, on see, et kui tahate mingisugust varjude mängu teha, ma ei tea, panete mingi käed või panete mingisuguse asja ette, kust päike vastab läbi ja tekivad mingisugused hullud varjud, siis seda saate nagu keskpäeval teha. Ja mis võib veel öelda, et kui kuskil on mingisugune maja vari või mingisugune puude vari, et siis minge lihtsalt sinna varju veitu, et selline varju poole pilt keskpäeval on täitsa okei. Need pildid me siis tegime õhtul kell 5, eks siis pärast lõuna. Endiselt päike säras kõrgel, oli natukene madalamad. Need pildid siis me pildistasime pärast lõunal kell 5. Et kuigi paljud võibolla mõtlevad, et kell 5 on juba selline õhtune aeg, siis ütleme, suvel on päike sellel ajal ikkagi veel päris tugev. Et ta ei tule enam küll nii kõrgelt ja kulmud ei jää nii lihti alati päikesele ette, aga ta ikkagi on üpriski ebameeldiv aeg pildistamiseks. Et kui me vaatame need esimesi pilte, siis me alustasime niimoodi, et Inga vaatas otse päikesesse. Siin esimesel pildil meil ei ole helestit, teisel pildil on valge helesti, aga ka selle valge helestiga oli seda valgust ikka nii palju igavu, et Inga ei suutnud silmi lahti hoida. Ja kui me pöörasime hõbedase poole, siis oli see ka ikkagi paras piin. Järgmine suund, mis me tegime, oli see, et jätsime siis päikese Ingale külje peale. Ja kui me vaatame seda pilti, siis see heledam pool ikkagi põleb ära. Et ma töötasin seda niimoodi, et ma selle tumeda poole nagu tessin exposerit nii palju, et see oleks nagu õige, silmad tuleks natukene välja. Aga sellisel juhul see heledam pool ikkagi põleb täiesti ära. Et see, ütleme, et radial tooliga kindlasti saaks seda paremini teha, aga muidu ei ole see võibolla kõige parem suund. Võibolla kui tal oleksid, Ingal oleks juuksed lahti olnud, siis oleks võibolla natukene parem olnud. Siin järgmisel pildil kasutasime helesti valget poolt ja see pilt on isegi suhteliselt okei. Et Inga pööras natukene pea sellest päikse poolelt ära ja kohe tekis selline ühtlasem ja mõnusam valgus. Ja ütleme siin põse peal on küll väikele laik, mis on nagu heledam, aga see ei häiri. Ja sellest helestist tekis selline ilus catchlight silma sisse. Ja hõbedase poolega ka toimis see päris hästi. Et see pilt isenest on nagu okei, aga kui me vaatame neid pilte, mis olid enne seda ja pärast seda, see on ikkagi see tohutu probleem, et modellil on hästi raske olla. Et kui, ma ei tea, kunagi teil on klient, kes ütleb, et ma olen mingi vaba hetk kell 5, et siis ma just tulen mingi meigist ja juuksurist ja lähen pildistama, siis võite, ma ei tea, teda hoiatada, et võibolla see ei ole nagu kõige parem mõte, et see meik tuleb väga ruttu sul maha kohe. Nii, meie järgmine suund on siis see, et siis mina liikusin natuke siis päikese poolele, ehk siis prood poolele. Ilma helestita on see kontrast ikkagi päris suur. Ja ütleme valge helestiga, noh, kuna niivõrd ebamugav oli ja minu hea ka helesti jaoks spetsiaalselt assistenti, siis see helesti on natukene liiga madalal ja liiga nagu külje peal, et ta nagu hästi nagu silmale mingisugust efekti ei anna. Silmad on ikkagi tumedaks jäänud, aga kui me võrdleme, ütleme, et seda nina varju siin ja siin, siis annab ta siia ikkagi mingisugust joonist. Ja kui Inga nüüd kasutas seda hõbedast poolt, et nurgast natuke näeme ka, siis catchlight küll läheb silmases ilusaks, aga me saame ikkagi sellised tootud kissispildid. Nii,
ja siis läks, liikusin mina siia varju poole peale ja pildistasin varju suunast, siis sellegi see valguse kontrast on päris tugev ja see heledus ikkagi põleb siin ära. Et kui me vaatame seda silma, siis see valge helesti andis see päris iluse sellise läike ja ütleme siia põse sarna peale tekis ka selline ilus joonistab selle näo kuju nagu hästi välja. Ja siis me proovisime veel ka hõbedase poolega, aga mingisugust head tolku siin ei tulnud, et helestiga ongi see, et kui on väga väga tugev valgus, sa saad selle helesti, leed selle valguse selle helestiga täpselt üles, siis võib see tekitada sellise mingisuguse hästi konkreetse spoti, nagu me näeme siin põse sarnadest üleval pool, et alt jääb täiesti tumedaks ja siis sellest väikesest helestist kogu ülemine osa näos siis muutus täiesti heledaks. Ja viimane kolmene seeria on siis sellises suunast, et päike jäi siis ingale selja taha. Ja esimene pilt on siis ilma helestita ja isenesest üpriski selline mõnus mahe pilt, et nagu me vaatasime ka lõuna tehtud pilte, siis kõige normaalsem olid need pildid, mis olid nagu need, mis me, kus me jätsime inga näo nagu varju poole peale, et siin kõiki need pilte vaadates noh, sisuliselt kõik need pildid on tegelikult ebaõnnestunud, ega nendega midagi nagu väga teha ei ole. Et ainukene normaalne pilt tuligi selles suunast, kui me jätsime päikese selja taha. Ja siin me kasutasime ka helestit. Ja siin me näeme, kui me seda viimast pilti vaatame, et kui me jätame päikese selja taha, ja me siis laseme eest poolt selle hõbedase helestiga seda valgust näku, siis seda valgust on ikkagi tohutult palju. Ja sisuliselt on see sama hea, kui me pildistaksime näoga otse päikesesse. Noh, loomulikult jällegi, kui meil oleks assistent helestiga, suure helestiga, siis assistent saaks minna kaugemale, näiteks mingi mitu meetrit kaugemale. Ja kaugemale ta läheks, seda pehmemaks see valgus läheks, et selles mõttes lõunal pildistades ja helestit kasutades pigem siis panustada selle peale, et võtke eraldi inimene selle helesti hoidmiseks. Ja nüüd me vaatame meie kõige hilisemat pildistamist, ehk siis päikeseloojangu pildistamist. Päikeseloojangul on see trikk, et kui te olete kuskil linnas, siis oleneb tootud palju, kus kohast te parajasti asute. Meie olime Balti jaama parklas ja panin oma asjad üles. Inga tuli, kui siin hakkab pildistama. Ja siis ma nagu sain aru, et päikese laik on hoopis kuskil mujal, mingisugune 5 meetrit vasakul. Ehk siis selle esimese pildi tegime niimoodi, et me ei olnud nagu päris väikese laigu sees. Et siis nagu näete ka, et varjud on hästi pehmed. Ja üpris sarnane sellele, kuidas me pildistasime oma esimest väikest tõusu seeriat või testi. Et kui me vaatame seda esimest pilti, siis siin ei ole helestit, aga noh, ütleme, et kui me vaatame seda teist pilti, kus nüüd on valge poolega helesti, siis näos nagu suurt midagi muud ei muutu, kui lihtsalt kui me vaatame silmadesse, siis silmadesse tekib siia all sikkui lisa catchlight. Et noh, see ei ole nüüd nii palju oluline, aga mingisugust sellisest lisa eluda nagu silmale annab. Ja kui me nüüd vaatame seda kolmandat pilti, kus me siis kasutasime hõbedast poolt, siis nagu te mõnete tähele, et kui oli palju valgust, siis see hõbedane ja valge pool andis hästi sellise
erineva tulemuse, siis hommikul ja lõuna, tähendab hommikul ja siis päikese loojangu ajal nende erinevus nagu nii suur ei ole. Nii, ja kui me nüüd, mis on hästi huvitav päikese loojangu ajal, et kui sa natukene keerad või liigud nagu paar meetrit paremale vasakule edasi tagasi, siis sa tohutu erineva nagu valguse. Et kui me nüüd vaatame seda järgmist valgust, kus päike tuli, ma arvan, et külje pealt ja läksime päikese laigu sisse, siis näete, kuidas pilt muutus kohe palju soemaks. Et päike siia selja taha tal ei läinud, et see oli selline paari meetrine päikese laik, et siis on tohutu kontrast, et selja taga on tume ja külm tool ja Inga näos on selline hästi soe toon. Ja samas, kui me olime paar meetrit eemal, me ei olnud päikese laigu sees, siis taust ja Inga on nagu hästi ühtlased. Et ei ole sellist suurt kontrasti näo ja tausta vahel. Siis siin ka, ütleme siin esimesel pildil, siis varjupool on natukene tumedam. Ja kui me kasutasime siis helestit, siis saime, noh, selle tumeda poole siis natukene joonist. Ja nüüd me olime sunnitud natukene nagu suunda muutma ja vaadake, mis kohe juhtus, et see toon ja tonaalsus läks palju külmemaks kohe. Ja siin me pildistasime siis selle nii-öelda prood poole pealt, et siis mina pildistasin 45 graadi siis päikese suunast. Et see esimene pilt on siis ilma helestita, mis on võibolla liiga kontrastne ja see varjupoolne silm on nagu täiesti ära kadunud, siis siin valge helestiga on see silm välja tulnud. Ütleme, kui me selle radiaal filtrit kasutaks, siis me saaksime selle tumedama poole siit veel paremini välja. Ja siin on jällegi see hõbedane pool nagu hästi töötanud. Et võibolla siin varem ka võibolla Inga ei saanud nagu helestiga väikest püüdes alati pihta, et siin on ta nagu veits paremini pihta saanud ja siin see varjuala on ikkagi päris heledaks tulnud. Nii, ja see on siis nii-öelda short pool, ehk siis Inga on küljega päikese poole ja mina pildistan siis varju poole pealt, niimoodi, et siis üks külg jääb heledaks. Kui me ei kasuta helestit, siis noh, ütleme, et on natukene kontrast, et kipub see külg siit ära põlema. Siin on nagu valge helestit, me näeme natukene ühtlasemaks läinud ja siin on siis hõbedane helesti, et siis näete see silma peegelduses on see palju nagu konkreetsemaks läinud ja on täiesti ühtlane. Et see on nagu päris lahe minu mõelest, et siit külje pealt tuleb selline heledus, mis tekitab sellise mõnusa, nagu eraldab selle nagu taustast, aga samas see tumedam pool on ka ilusa joonisega. Kuigi ka see, kus on nagu valge pool, on tegelikult nagu päris hea. Ja nagu te näete, siis loojangu ajal nagu see valgus muutub nagu nii tohutult. Alustasime sellise valgusega, siis oli meil korraks nagu tohutult soe valgus, siis tohutult külm valgus, siis midagi vahepealset ja lõpuks lõpetasime jälle, kui me nüüd pildistasime niimoodi, et päike Ingale selja taha, siis päike oli jõudnud juba majade taha minna. Et kui te lähete väikese loengul pildistama, siis peate arvestama sellega, et teil on aega kuskil, ma ei tea, 15-20 minutit, et see kõik toimub väga ruttu, et väga palju midagi kogu teha ei jõua. Aga jällegi, et kui see päike läks sinna majade taha, siis iseenesest valgus on väga ilus. Aga millega peab arvestama, et helesti enam midagi väga ei tee. Kui te vaatate neid kolme pilti,
siis ei ole vahet, kas meil on helesti või meil on valge pool või meil on hõbedane pool. Et mis küll muutub, et siit silma alt te näete, tekib natukene või siit külje pealt te näete nagu helesti sellist laiku, et ta natuke sellist elu annab sinna silma, aga mingisugust väga suurt vahet ei ole.